Merci, Här President. Dat déi Debatt hei eegent sech eigentlech schlecht, fir Parteipolemik ze maachen, well dat Gesetz iwwert d'Postdingschter, dat d'Postbüroen awer ganz kloer a bedauerlecherweis net an de Service universel opgeholl huet, ass 2012 vun csv, LSAP, Gréng, adr an DP ugeholl ginn, géint eis Stëmm. Et war sécherlech e Gesetz, wat eng Konsequenz war aus der Liberaliséierungsdirektiv vun 2008. De Minister Biltgen huet deemools an der Debatt ganz kloer drop higewisen, Wat dat en Drock vu Liberaliséierung war deemools! An et ass wouer, Lëtzebuerg war ee vun deenen zwee Länner, wat deemools géint d'komplett Opmaache vum Moart war, well Lëtzebuerg hat an huet och haut nach keen Intérêt un der Konkurrenz am Postsecteur, well mer bewisen hunn, dass de Service public Post mat senge Bréifdréier, mat senge Postbüroen en exzellenten Service un de Biergerinnen a Bierger geleescht huet, och wann de Bréifdréier hir Aarbechtsbedingungen, muss een awer och derbäi soen, a leschter Zäit sech net verbessert hunn, mee sech dack och verschlechtert hunn. Mer brauchen am Fong geholl guer keng Konkurrenz an deem Secteur, deen d'Aarbechts, déi d'Aarbechtsbedingungen dauernd no ënnen zitt an d'Aarbechtsbedingungen no ënnen zitt, och am Service universel, muss een derbäi soen. Mee muss een awer och sech d'Fro stellen, Waren d'Lëtzebuerger Regierungen ëmmer wierklech konsequent Géigner vun de Liberaliséierungen. Si waren dack och Befürworter vun de Liberaliséierungen an der Europäesch Unioun. An et ass am Fong geholl vu baussen, wann een net weess, wéi et banne gelaf ass, schwéier nozevollzéien, ob net hätt méi kënnen erreecht ginn bei deeër Postdirektiv do an ob net de Widderstand eventuell ze vill fréi opgehalen huet, eventuell fir aner Interessen ze verteidegen. An Mer sinn iwwerzeegt, et hätt kéinte bei der Ëmsetzung vun der Postdirektiv vill méi erreecht ginn, wéi erreecht ginn ass. Et hätt zum Beispill kënnen, an kéint iwwerens och haut nach, den Ënnerhalt vun engem Réseau vu Postbüroen als Obligation de service public an d'Gesetz opgeholl ginn, zum Beispill orientéiert no der Zuel vun den Awunner. Et sinn deemools, ech menge vum Här Adam, Kontabilitéitsproblemer an d'Feld gefouert ginn, dass et schwéier wier ze ënnerscheeden zwëschen den Aufgaben, déi d'intérêt public wiere vun esou Büroen an aneren Aufgaben. Mee ech mengen, et hätt een och deemools kéinten déi Schwieregkeeten, déi sech do eventuell gestallt hätten, kéinte léisen, wann een de Wëllen gehat hätt, deemools schonn d'Postbüroen an de Service public eranzehuelen. Dat hätt ee missten ugesinn an kéint een och haut nach ugesinn als Aufgab vun der Landesplanung. Et hätt ee kéinten an de Plans sectoriels regelen, wéi vill Postbüroen dass a gewësse Géigende mussen do sinn. A mer bedauern och, dass mat där heiter Décisioun, déi geholl ginn ass, Am Fong geholl eng vun de Viraussetzunge vum Service public, zu deem d'Postbüroe misste gehéieren, zum Service universel, wéi et heescht am Gesetz, a Fro gestallt gëtt, nämlech datt een och Prestatiounen ubitt a ländleche Géigenden, och wann et net profitabel ass, fir déi do unzebidden. Mat Ärer Décisioun gitt Der an d'Logik eran, forcément, vun der Profitabilitéit vu gewëssenen Deeler vun de Postservicer. An et gëtt jo och finanziell Kompensatiounsméiglechkeeten, fir de Service universel auszegläichen, an zwar déi duerch déi musse bezuelt ginn, déi sech d'Korinthen aus dem Kuch wëllen plécken. An deeër gëtt et der jo haut och schonn eng ganz Partie. Mir mengen och, dass d'Regierung mat esou enger Décisioun den Trend eraus op déi gréng Wiss fërdert, andeem se d'Postservicer mam An de Cactus verlagert, an d'Tankstelle verlagert, aus de Käre vun den Uertschaften eraus, déi ëmmer méi verwüst ginn. Ech wëll zitéieren aus enger Stellungnam aus der Gemeng Stengefort iwwer d'Schléissung vum Postbüro vu Klengbetten. Do soe se, A si weisen op, wat anescht hätt kënnen am Fong geholl gemeet ginn, wa mat hinne geschwat gi wier. Mat Zäiten aussi sommes-nous en pourparlers avec la SNCFL pour que le bâtiment de la gare à Kleinbettingen soit maintenu pour y accueillir des services de proximité, boulangerie, snack, papeterie, au service des voyageurs. Le bureau des PET pourrait à ce moment être transféré à cet endroit. En anert Beispill, An der Gemeng Rammerech ginn zwee vun 3 Büroen zougemeet. Mee ginn doduerch dann d'Öffnungszäite vun deem drëtte Büro méi ausgedehnt an domat och de Service public méi ausgedehnt? Dat ass guer net garantéiert. Firwat ass net iwwerall mat de Gemenge geschwat ginn? Firwat ass net mam Konsumenteschutz geschwat ginn? Firwat gëtt net u Public-public Partnershippen geduet, ier mam Cactus a mat den Tankstelle verhandelt gëtt? An ech fannen, dass vu Säite vun enger Regierung, déi sech och wëll ekologesch orientéieren, fannen ech, dass dat e bësse kuerz geduet ass. Et géife sech nach vill Froe stellen hei, wat d'Aarbechtsbedingunge vun de Bréifdréier ugeet an esou weider. Här Urbany, Dir misst zum Schluss kommen, well Dir sidd bis elo am längsten. Der kënnt d'Gedanke liesen, well ech wollt och elo zum Schluss kommen. Majo, dat ass ganz gutt. Ech erwaarde mer op all déi Froen, déi ech gestallt hunn, déi 12 Froen, déi ech gestallt hunn an enger Fro un Iech, Här Minister, erwaarden ech mer schrëftlech an detailléiert a prezis Äntwerten op déi Froen, déi ech gestallt hunn. Merci. Très bien. Gesitt Der, wann Der déi vill Froe scho gestallt hunn, hätt Der elo net brauchen iwwerzéien. Elo hat ech bal vergiess, dem zoustännege Minister, dem Här Etienne Schneider, d'Wuert ze ginn.